Anjing petani ini mengalahkan anjing-anjing juara nasional. Ia bukan anjing kota. Ia bekerja di ladang setiap hari. Border Collie ini dilatih tanpa pelatih mahal, hanya peluit dan kepercayaan. Ia belajar menggiring tanpa menggigit, memimpin tanpa suara. Sampai suatu hari, ia berdiri di arena lomba nasional dan menang. Bukan karena ia paling cepat, tapi karena ia paling paham pekerjaannya. Menurutmu, juara sejati lahir dari panggung atau dari kerja keras? Tulis di komentar.